ddadl bwysig iawn, a mae'n bwysig bod ni'n anghofio y mater yma. Dwi eisiau canolbwyntio mae eraill wedi wneud yn barod ar gofalwyr di-dâl, a dwi'n cytuno'n llwyr gyda'r hyn mae James, Sioned, Julia Siân wedi dweud ar y mater yma. Mae nifer ohono ni'n gyfarwydd a gofalu am aelodau'n teuluoedd, a fi'n siŵr bod ein meddyliau ni pnawn yma yn mynd at y luned, at y Prif Weinidog, sydd wedi bod mor ofalgar yng nghanol holl prysurdeb ei gwaith blynyddoedd, wedi bod mor ofalgar o'i mam yn ystod y blynyddoedd diwethaf. Wrth gwrs, fel dywedodd Siân, mae pobl yn sefyllfa llawer yn wath na ni, ond mae'n wir i weid, mae dyna'r un o'r pethau anoddau dwi erioed wedi wneud oedd gorfod gofalu am fy nhad. Mae gweld rhywun chi'n ei garu yn colli'r gallu i wneud popeth yn anodd, yn dorcalonus. A dim ond unwaith bob pythefnos o'n i yn mynd i ofalu am yn nhad mwyn rhoi hoi i'n fami. Ond mae'r marciau yno o hyd. Mae wedi effeithio arno fi hyd heddi. Meddyliwch felly am y gofalwr sy'n ar ben eu hunan. A maen nhw yno. Maen nhw yn ein cymunedau ni. Falle bod ni'n clywed am lot ohonyn nhw, falle bod ni'n clywed digon ohonyn nhw yn hala e-byst. Maen nhw rif brysur i hala e-byst ac i ymgyrchu, ond maen nhw yno, yn ein cymunedau ni. Pobl sy'n gofod gofalu 24 awr y dydd, 7 diwrnod yr wythnos am y pobl maen nhw'n caru. Mae'r effaith corfforol a'r effaith meddyliol mae hynny'n ei gael ar unigolyn yn drychinebus. Maent yn arbed, fel wedodd James, miliynau ar filiynau o bunnau, un gwasanaeth iechyd ac un awdurdodau lleol, ond eto maen nhw'n teimlo fel bod wedi cael ei anghofio, fel bod neb yno cefnogi a bod neb yn poeni. O'n i'n gefnogwr cryf o'r cytundeb cydweithio rhwng y Llywodraeth a'r Blaid, yn rhannol oherwydd yr hyn am y gwasanaeth gofal cenedlaethol. Oedd modd i fi mynd i weid wrth y tholwyr fel Betty George, ni'n neud rhywbeth, mae rhywbeth yn digwydd. Gweitha'r modd, fel i ni wedi clywed yn barod, bod y blynyddoedd wedi pasio, Dyw gofalwyr o hyd wedi gweld dim cynnydd yn y gefnogaeth. Mae llusgo trad wedi digwydd, a mae'r llusgo trad yna yn anffodus yn nodweddiadol o ddatganoli yng Nghymru hyd yn hyn. Tra bod hynny'n digwydd, tra bod y llusgo trad yn digwydd, pan maen ni'n cario ymlaen i drio cael mwy a fwy o dystiolaeth o bosib, mae pobl yn parhau i ddioddau a mae'r anobaith yn dyfnhau. These incredible people are dedicating their lives day to day to taking care of loved ones who need them. They deserve a policy landscape that is dedicated to carers, as dedicated to carers as carers are dedicated to their loved ones. We must work together to show carers how much we appreciate them, how grateful we are for what they are doing. And we must ensure, whatever decisions are made, that they are led by lived experiences. The lived experiences of carers, but also the lived experiences of those cared for across our nation. The implementation of a pan-Wales director would allow for a coordinated approach to care policy and planning. And James is right. I am fed up of receiving emails about arguments between local authorities and health boards about who should help these people in their need. They just need help. They don't care who actually gives it. By creating a framework for a national approach to carers, we can take a big step forward. A big step forward showing Welsh carers how much they mean to us and how thankful we are for often their unnoticed work. We must keep carers and their families at the heart of our approach. That's why I agree with the call for respite days to be legally enshrined in Welsh law and care needs assessment to be carried out within 28 days. I think it's a shame that the Conservative amendment deleted all, because I really think this is an opportunity for unity across the opposition parties. And I appreciate what the Welsh Government is trying to do with their amendment. But
try telling that to the carers. Try telling that to the people who feel abandoned. They need change now, not in another 5 years' time. Diolch yn fawr.